Lo lus hais tias Google es nws muaj toob kam nawm lossis nws los ntawm qhov twg los no na yom. Ua ntej yuav muaj lo lus hais tias Google ces nws muaj ib lo hais tias Google no uas nws yeej muaj ua ntej ntawm na, tiam sis mas lo no nws yog hais txog qhab nib xaj na yom. Qhov mais ntawm nws ces yog kaum kam lees 100 lossis lej ib es muaj 100 lub xoom nyob rau tod na. Ces nws muaj cam nuas mas has xas zoo ib yam li nws ntau heev li peb es suav tsis tau na yom. Nyob rau xyoo qhov xom 1930 hais 1940 muaj ib tug nas qhab nib xaj lossis yog nws khoob khuab txog math na yom, nws lub npe hu ua Albert Kasner, nws sau es tus lej ntau ntau ntawd na, ces nws nug nws tus las xais hais tias yuav tis lub npe rau es tus lej uas ntau ntau es yog ib thiab 100 lub xoom no li cas no ces nws tus las xais cia li teb rau nws tias Google no ces tom qab ntawd nws cia li muab lo lus hais tias Google ntawd coj los taab ua cam nuas mas has xas no na, tus lej uas ntau ntau uas yus tib neeg tsis tuaj yeem suav tau no na. Tom qab ntawd los rau xyoo 1995 hais 1996, Larry Page thiab nws tus phooj ywg ob niag thiaj li tau los ua lees npas das cai ntawm qhov Google no na yom, rau qhov ob niag los xaab ib tug website es yuav tso qhob mus kom ntau ntau rau hauv, es yuav mus nrhiav qhob mus nyob rau hauv no ces ob niag thiaj li los pom lo lus hais tias Google no ces thaum thawj ob niag tsis tau taab lub npe no, thaum thawj ob niag taab lub npe txawv, tiam sis mas tom qab ob niag ntsia mus ntsia los hais tias o, lub npe Google no nws yog hais txog es cam nuas qhob mus mas has xas ib yam ntawd na yom. Ces nws phim rau ob niag lub npaum li xav, rau qhov ob niag lub npaum li xav yuav tso qhob mus es mus thoob ntiaj teb rau neeg ntiaj teb nrhiav qhob mus dab tsi los puav leej nyob rau hauv tas, ces nws phim rau ob niag lub npaum li xav no ces ob niag thiaj li xaiv lo lus hais tias Google no coj los taab ua ob niag lub npaum li xav lub npe. Dhau los mus li ntawd ib tug nws los mus phim qhoob has qhob mus domain ntawd na yom, ces nws ho phim yuam kev los ntawm lo lus hais tias Google uas yog muaj tus L nyob rau tom kawg tod dhau mus ua lo lus Google uas yog tus L nyob rau ntawm thawj thawj mam li yog tus I. Tiam sis mas thaum Larry Page nws los pom qhov no nws ho nyiam heev li na yom, rau qhov nws ho yog ib tug lej uas zoo ib yam li nws tsis thooj li es lwm tus li lossis zoo ib yam nws tsis tau copy lwm tus lub npe uas lawv tshawb tau los, es nws yog lub npe uas lawv tsim dua tshiab no ces nws cia li hais tias tab tom pub di lub npe no zoo ntag no ces thiaj li muab lub npe ntawd coj los taab ua Google uas yog lub npe npaum li xav Google tam sim no uas nej mus tshawb tshawb qhob mus. Los rau tom qab xyoo 1999 hais xyoo 2000 ntawd ces lo lus hais tias Google thiaj li dhau mus ua ib lo lus verb, yog verb lossis kham kib li nyam hauv phas xas Askiv, piv txwv li hais tias I will Google it, I will Google it no ces txhais tau tias qhov cas pais qhoob has qhob mus nais Google lossis yog kuv yuav mus tshawb nrhiav cov es qhob mus no na yom, information tom Google, tshawb nrhiav cov qhob mus tom Google. Ces tam sim no nej coj mus siv tau ne, Google nws tuaj yeem coj mus siv tau hais tias mus nrhiav qhob mus hauv Google. Piv txwv yam muaj lwm tus hais tias mus nrhiav nws sob no na yom, please Google it no ces nej tuaj yeem tias ok, I will Google it.